Hello everyone. Today we going to learn about possessive adjective. So what is the possessive adjective? Possessive adjective យើងប្រែបានថាគុណនាមកម្មសិទ្ធិចា៎តែពួកគេមានដូចជា my, your, his, her, its, our and their. Subject pronoun I ចា៎ possessive adjective របស់ I គឺ my ប្រែថារបស់ខ្ញុំ Subject pronoun we possessive adjective របស់ we យើងអានថា our យើងប្រែថារបស់យើង Subject pronoun you possessive adjective របស់ you យើងអានថា your យើងប្រែថារបស់អ្នក Subject pronoun they possessive adjective របស់ they យើងអានថា their យើងប្រែថារបស់ពួកគេ Subject pronoun he possessive adjective របស់ he យើងអានថា his យើងប្រែថារបស់គាត់ចាដែលប្រើសម្រាប់មនុស្សប្រុស Subject pronoun she possessive adjective របស់ she យើងអានបានថា her យើងប្រែថារបស់នាង Subject pronoun its possessive adjective របស់ it យើងអានថា its យើងប្រែថារបស់វាចាឧទាហរណ៍ Cambodian ខ្ញុំគឺជាជនជាតិកម្ពុជា My family are from Phnom Penh ចាអញ្ចឹង Subject pronoun I យើងប្រើ possessive adjective my You are in level 1 អ្នករៀននៅ level 1 ចា This is your classroom ចឹង possessive adjective របស់ you នេះយើងជំនួសដោយ your ចាយើងប្រើ your របស់អ្នក We are an international school យើងនៅក្នុងសាលាអន្តរជាតិចា Our students are from many different countries ចឹង subject pronoun we possessive adjective របស់ we នេះគឺជំនួសដោយ our ប្រែថារបស់យើងចា They are new student ពួកគេគឺជាសិស្សថ្មី Their name are Clara and Anna ចឹង subject pronoun they យើងជំនួសដោយ possessive adjective their ចាដែលប្រែថារបស់ពួកគេ He is a director គាត់គឺជា director His name is John ឈ្មោះរបស់គាត់គឺ John ចឹង
possessive adjective របស់ he នេះរបស់ he នេះយើងជំនួសដោយ his ចាពាក្យថា his ប្រែថារបស់គាត់ she is my sister នេះគឺជាបងប្អូនស្រីរបស់ខ្ញុំ her name is លក្ខិណាចឹង possessive adjective របស់ he យើងប្រើយើងអានថា her ចា her name is លក្ខិណាឈ្មោះរបស់នាងចាឈ្មោះរបស់នាងគឺលក្ខិណាចា it is my cat វាគឺជាឆ្មារបស់ខ្ញុំចា its name is แมวแมวចឹងឈ្មោះរបស់ឆ្មានឹងគឺแมวแมวចឹង it នេះជំនួសដោយពាក្យថា its possessive adjective របស់ it យើងប្រែថារបស់វា exercise complete the sentence with a possessive adjective បំពេញប្រយោគជាមួយនឹង possessive adjective ចាឥឡូវយើងតទៅលំហាត់របស់យើងតទៀត complete the sentence with a possessive adjective បំពេញប្រយោគជាមួយ possessive adjective ចា My name is Elena I'm from Canada ចឹង subject pronoun I នេះយើងជំនួសដោយ possessive adjective នេះគុណនាមកម្មសិទ្ធិហ្នឹងយើងប្រើគុណនាមកម្មសិទ្ធិ my ចា my របស់ខ្ញុំ My name is Elena I'm from Canada ឈ្មោះរបស់ខ្ញុំគឺ Elena ខ្ញុំមកពីប្រទេសកាណាដាចាខ្ញុំមាន9ប្រយោគសម្រាប់ជាលំហាត់របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាឥឡូវមើលប្រយោគជាងទាំងអស់គ្នា She is in my class name is Rebecca Sentence 2 We are in class 2 Teacher is Richard Sentence 3 The students are from Italy Name are Susanna and Anna How do you spell surname Anna? London is the famous for parks. This is my brother. Name is Seha. I'm from London. Address is 31 Oaken Road. Sit down and open book, please. Anna is in my class. Desk is near the window. ចាឥឡូវយើងបានអាននៅប្រយោគយើងចប់ហើយយើងមកធ្វើលំហាត់ទាំងអស់គ្នា She is in my class Name is Rebecca ចឹង possessive adjective របស់ she នេះយើងប្រើ her ចា her name ឈ្មោះរបស់នាងគឺ Rebecca We are in class 2ពួកយើងគឺនៅក្នុងថ្នាក់លេខ2ចា Teacher is Richard ចឹងពួកយើង possessive adjective របស់ we នឹងយើងប្រើ our teacher is Richard ចាគ្រូរបស់ពួកយើងគឺ Richard The students are from Italy ចាសិស្សគឺមកពីប្រទេសអ៊ីតាលី Name are Susanna and Anna ចឹងសិស្សហ្នឹងគឺ Susanna and Anna ចឹង possessive adjective របស់វាហ្នឹងគឺអីគេចាមុនយើងដឹងថា possessive adjective យើងត្រូវមើលថាសិស្សហ្នឹងមានប្រមាណអ្នកសិស្សហ្នឹងបើចាប់ពី2នាក់ទៅយើងប្រើ they ចឹង possessive adjective របស់ they ហ្នឹងគឺយើងប្រើ their ឈ្មោះរបស់ពួកគេ their name ចាSusanna and Anna គឺ Susanna and Anna How do you spell surname Anna
chẳng dù nó bà chạ vì ảnh nà ta nè chả nè chẳng possessive adjective rồi bỏ you nè nhưng phở ấy phở your chả your surname ảnh nà ta nè átประกอบឈ្មោះឬក៏ហៅឈ្មោះរបស់អ្នកបានទេអាណាចាទៅ sentence បន្ទាប់ London is the famous for park បានន័យថាទីក្រុង London គឺជាកន្លែងដែលភាពល្បីល្បាញនៅជាសាធារណៈចឹងLondon ជាកន្លែងចឹងកន្លែង possessive adjective របស់អីគេកន្លែងនេះយើងប្រើសព្វនាមអីគេសព្វនាម it ចឹង possessive adjective របស់ it នេះយើងប្រើ its ចា it park សួនសាធារណៈរបស់ park ហ្នឹងសួនសាធារណៈរបស់ London ហ្នឹង London គឺជាកន្លែងដែលល្បីល្បាញនៃឧទ្យានសាធារណៈរបស់វាចាអញ្ចឹងរបស់វាហ្នឹងបញ្ជាក់ពីក្រុង London ណា This is my brother name is សីហាចឹង brother ហ្នឹងសំដៅលើសីហាហ្នឹងជាមនុស្សប្រុសចាំមនុស្សប្រុសយើងប្រើ he ចាអញ្ចឹងpossessive adjective របស់ he ហ្នឹងយើងប្រើ his ចា his name is សីហាឈ្មោះរបស់គាត់គឺសីហាចា I'm from London ខ្ញុំមកពីទីក្រុង London address is 31 Old Can Road ចាចុះ possessive adjective របស់ I នេះយើងប្រើ my អញ្ចឹង my address បានន័យថាអាសយដ្ឋានរបស់ខ្ញុំ sit down and open book please អញ្ចឹង sit down and open book please ចុះពាក្យហ្នឹងយើងនិយាយទៅកាន់ណាគេទៅកាន់មនុស្សម្នាក់ទៀតទីឲ្យថាយើងនិយាយទៅកាន់សិស្សក្នុងថ្នាក់ចឹងយើងនិយាយថាម៉េច sit down and open your book please ចឹងកន្លែងហ្នឹងយើងដាក់ possessive adjective your បានន័យថាបញ្ជាក់ពីកម្មសិទ្ធិរបស់មនុស្សម្នាក់ទៀតដែលយើងចង់ឲ្យគេបើកនៅសៀវភៅចា Anna is in my class Anna គឺនៅក្នុងថ្នាក់រៀនរបស់ខ្ញុំ Desk is near the window ចឹងតុគឺនៅក្បែរបង្អួចចឹង Anna នេះនៅក្នុងមេរៀននេះខ្ញុំ Anna នេះខ្ញុំសំដៅលើមនុស្សស្រី Anna គឺនៅក្នុងថ្នាក់របស់ខ្ញុំចឹងមនុស្សស្រីយើងប្រើសព្វនាមគេ subject pronoun គេ she ចឹង possessive adjective របស់ she ហ្នឹងយើងប្រើ her ចា possessive adjective របស់ she ហ្នឹងគឺ her ហ្នឹងតែម្ដងឈ្មោះរបស់តុរបស់នាង sorry តុរបស់នាងគឺនៅក្បែរបង្អួចចាឥឡូវយើងបានចប់នៅមេរៀនរបស់យើងហើយដែលទាក់ទងនឹង possessive adjective ចឹងជាចុងក្រោយនេះខ្ញុំសូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នា